Nyob zoo na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus tsoom saib sawv daws na, hmo no ces peb los lom zem li ces yuav los kawm ntawv na. Kawm ntawv Suav los kawm, ho kawm ntawv Nyab Laj los kawm, ho kawm ntawv Hmoob los kawm tag nrho li. Yog tias leej twg tseem tsis tau paub kawm ntawv Hmoob na tuaj kuv qhia na. Vim tias kuv mas kuv txawj ntawv Hmoob tshaj li os. Lawv yuav luag muab kuv xaiv mus ua ib tug nais khu qhia liab tus tes na. Ces hmo no ces kuv tuaj qhia, ces tuaj qhia rau sawv daws tias kuv lub suab ces zoo li suab liab es lawv thiaj li yuav coj kuv thiaj yuav xaiv kuv mus ua ib tug nais khu qhia liab na. Kuv ces kuv tsis paub ntawv Hmoob li os, kuv kawm ntawv Cab Txhib xwb na. Kuv sau tau ntau tshaj plaws tiag tab sis mas nej pom zoo li cas, zoo li no xwb es yog li cas no. No tiag tiag li, tab sis mas me me xwb es pom txaij txaij, tsis luaj tus ntsaum. Cov zoo li no xwb na, nej tsis pom li os. Kawm ntawv na, leej twg los koom kuv kawm ntawv na cov phooj ywg txhua tus txhab nqa kuv, los nrog kuv kawm ntawv ke os, seb kuv muab sau tau los seb kuv muab kawm seb yuav zoo li cas. Es sawv daws los nrog kuv mloog na. Yog kuv, vim yog kuv kawm mas kuv yuav txhob tsis pom lawv seb lawv mus qhia teeb rau kuv. Hais tias kuv zaj kuv phab ntawv es kuv sau no na, ces sau hais tias hais li cas no ne yom? Koj txiv los qhia kuv, qhia kuv seb los hais li cas. Tab sis kuv twb paub kawg tab sis mas xib hawm qhov tshaj xo zog xwb. Kab ntawv no ces hais tias tam sim no sij hawm thiab sij ceeb no muaj kab mob me nyuam liab tsis tau nqes los no na. Ces lawv tsis tau tuaj xaiv kuv mus ua nais khu yom? Ces lawv tsis tau khoom tuaj xaiv koj mus ua nais khu tos lub 10 hli no. Nce mus na, yog tias me nyuam liab nqes los lawm ces lawv tuaj xaiv koj mus qhia ntawv rau cov me nyuam liab no. Los mloog kuv kawm ntawv na. Yog kab mob los muaj ntau zuj zus tuaj thiab ces los peb kawm ntawv ua si. Ces los nrog kuv kawm ntawv ua ke na, ces kuv yuav los kawm zaj ntawv no qhia rau peb hais tias li cas no ne, ib yam li tias kuv tsis nco qab los maj mam mloog, maj mam nrog kuv mloog mus seb txog thaum kawg seb ho yuav zoo cas. Koj txhob maj no, koj maj maj. Hais tias ntuj yuav kuv me nkauj Hmoob tus neeg lus zoo, cas wb nim ua nkauj ua nraug ntev niaj los ntau xyoo. Kuv nim xav tias yuav tau koj los ua kuv poj es kuv yuav ua koj tus me ntxim zoo. Nej mloog seb puas zoo, puas ntxim coj mus qhia liab mas. Kuv xav mas tej zaum ntshe yog qhia liab no tej zaum ntshe liab yuav nkag siab zoo kawg li. Ua cas es nim yog kev xav xwb tsis yog kuv txoj hmoo zoo. Koj nim mus pom tag dua me paj hmab txiv ntoo tawg dua tshiab, koj thiaj tso kuv pov tseg nyob rau tom qab nrog lub niag neej lwj lwj siab. Los kuv nim xav tias ntshe muaj ib hnub twg koj yuav rov los nrog kuv wb mus pib dua lub neej tshiab. Los cas koj nim mus pom tag dua me paj hmab txiv ntoo. Es nim hnov luag zej luag zos hais tias koj twb mus ua lub me neej muaj koob los ntau moo. Nkauj Hmoob a, tus neeg zoo li kuv no tseem yuav nco koj tos koj mus txog pes tsawg lub xyoo os, cas nim yuav nco nco koj tsam ntuj tsog tawm plaws ntuj tshiab. Txawm yuav tos koj npaum cas los ntshe yuav tsis rov los lawm, es koj puas yuav kam nrog nraug Hmoob li kuv no muab lub me caij lub nyoog teem li plaws rau nruab khw es wb mam sib lub me sij hawm los mus ntsib lawm nruab kiab. Es seb puas yuav zoo tas nraug Hmoob li kuv no lub me siab tus uas koj muab tso tseg rau tom qab noj mov ntxuag kua muag iab os me nkauj Hmoob. Cas koj nim mus ua neej, cas koj nim mus hais li cas ne? Hais li cas ne? Es kuv tus xib fwb qhia qhia kuv ua twg no? Xib fwb nyob pem na. Cas koj nim mus ua tag luag tus me niam tab cuab zoo, luag tus me niam tab cuab, es luag yuav ua tag koj tus me txiv tab yig zoo, ntshe koj yuav tag koj, ntshe yuav tos koj ntev npaum cas los ntshe kuv yuav tsis muaj hmoo rau tau nkauj Hmoob tus neeg zoo nkauj li koj, es koj puas yuav kam nrog nraug Hmoob li kuv wb mus muab lub me caij lub me nyoog tawm plaws rau nruab kiab, tig lub lees rov rau nruab khw. Tsis ne. Es seb puas yuav zoo tas nraug Hmoob li kuv no lub siab tus uas koj tsis tau tu moo. Es tas li no xwb as, tsis muaj lawm. Txawm yog kuv lub suab zoo zoo li no es muab cov hauv paus hais tag, ces muab cov ntsis hais ua ntej, ces muab cov hauv paus hais lawv qab, ces lawv thiaj li yuav xaiv kuv mus ua ib tug nais khu mus qhia liab no na. Ho yog hais tias kuv tsis tshua txawj thiab tsis tshua ntse ces ntshe tej zaum tias lawv twb xaiv kuv mus qhia Hmoob lawm mas, tab sis kuv txawj zog thiab kuv ntse dhau ces lawv tias kom kuv mus qhia liab, liab thiab nkag siab zoo no na, vim tias kuv lub suab meej dhau thiab no hais tau zoo kawg, dab tsi los kuv paub tag nrho li, vim yog kuv paub ntsis ua ntej paub hauv paus lawv qab no na, es lawv thiaj li tias nyob li ces kuv mus qhia liab no na, qhia liab thiab mus qhia aub xwb no na. Liab thiab aub thiaj nkag siab no. Ho yog tias kom lawv cov nais khu ib nyuag npab nauj zog lawv tsis tshua paub no ces lawv mus qhia no ces lawv ib yam li liab thiab aub ces hnov tsis tshua meej. Ces los qhia ntawv ces los ntsib nej li no xwb nawb. Ces thaum twg ces rov qab sau tau ib phab ntau ntau li no tso. Ces nram no na, qhov no yog ib zaj nkauj na, ib zaj nkauj tu siab tshaj plaws li. Tab sis mas zaj nkauj no ces nws tsis muaj nyaj raws ne, nws tsis muaj lub suab nkauj raws ne, ces kuv tsis paub hu na ces lam lawv hu ib qhov me me rau nej mloog ua ntej tab sis mas yuav hu cas ne. Kav liam, thaum twg kuv seev tau kuv lub suab ib nyuag zoo zog tso kuv mam li qhia nej dua. Ces hais li no xwb nawb, sib ntsib dua lwm daim os.